M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene nthawi zonse cholinga chathu chimakhala chakumva mawu a Mulungu. Tikawamva mawu a Mulungu, tiwagwiritse ntchito. Adanena kale Mulungu kunena kuti m'bale wanga ndi yekhayo amene amamva mawu a Mulungu ndi kumawagwiritsa ntchito. Kuti tikuwagwiritsa ntchito mawu amene tikumva nthawi ndi nthawi. Leronso Mulungu wathu wabwera ndi mawu ake oti tiwamve ndipo tiwagwiritse ntchito. Lero ndi Lachinayi pa 8 June 2023 ndipo tili mulungu wa nambala 9 mu chaka A cha chipembedzo. Abale anga okondeka, mawu athu oyamba akuchokera makamaka Tobit mutu wa 6 kuwerenga ndime ya 11, kuwerenganso Tobit mutu 7 ndime yoyamba, kulumpha kukawerenga ndime ya 9 kulekeza ndime ya 14, ndi kukawerenganso Tobit mutu 8 ndime ya 4 kulekeza ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Chance Luhanga wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mariko mutu 12 kuyambira ndime ya 28 kulekeza ndime ya 34. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a m'Malemba Oyera. Mawu a m'buku la Tobiti. Tobiti 6 verse 11, chapter 9 verse 14, chapter 8 verse 4 kulekezera 8. Pa nthawiyo Rafaelo adati, Tobiyasi m'bale wanga. Iye adayankha kuti, Ee, ndili kumva. Mngeloyo adati, Usiku wa lero tikagone m'nyumba mwa Raguele. Atalowa ku Ekibatani, Tobiyasi adati, Azariyasi m'bale wanga, undiperekeze msanga ku nyumba ya Raguele m'bale wathu. Adapita nayedi ku nyumba ya Raguele. Adampeza atakhala pansi, pafupi ndi khomo lolowera ku bwalo lake, nayamba ndiwo kumpatsa moni. Iye adawawuza kuti, Abale anga, ndakulandirani ndi manja awiri kwathu kuno. Atatero adawalowetsa m'nyumba mwake. Raguele adamuwuza mnyamatayo kuti, Yamba wadya ndi kumwa, usangalale madzulo ano. Palibe wina woti nkukwatira mwana wanga Sara. Palibe winanso. Koma iweyo m'bale wanga basi. Ndipo ine sindingathe kukwatitsa kwa wina, popeza kuti iwe wekha ndiye suweni wake weniweni. Komatu mwana wanga, iwe wekha sindingakubisire kanthu. Ndidamkwatisapo kale amuna 7, ndipo onsewa adafa usiku womwe adalowana nayewo. Koma tsopano mwana wanga, idya ndi kumwa, ndithu Ambuye akusungani. Tobiyasi anayankha kuti, Koma ine sindidya ndi kumwa kanthu mpaka mutasiriza nkhani yangayi. Raguele adati, Chabwino, zitero. Ndimpereka kwa iwe monga momwe zidalembedwera m'buku la Mose. Mulungu wakumwamba adafuna kuti ndimpereke kwa iwe. Mlandire tsono mlongo wakoyo. Kuyambira tsopano ndiwe mchimwene wake. Iyeyo ndi mlongo wako. Ndikumpereka kwa iwe lero kuti akhale wako nthawi zonse. Ndipo Ambuye akumwamba akudalitseni usiku uno mwana wanga. Akupatseni chimwemwe ndi mtendere. Raguele adayitana Sara mwana wake. Iyeyo atabwera adamugwira dzanja nampereka kwa Tobiyasi. Adawuza Tobiyasi kuti, mlandire monga kudalembedwera m'buku la Mose kuti akhale mkazi wako. Umtenge upite naye ali wamoyo kwa bambo wako. Ndipo Mulungu wakumwamba akupatseni chimwemwe ndi mtendere. Tobiyasi ndi Sara atakhala okha ndipo atatseka pa khomo pa chipinda, Tobiyasi adadzuka m'bedi. Anawuza Sara kuti, mlongo wanga, dzuka, tiyambe tapemphera ndi kupembedza Ambuye, kuti atichitire chifundo ndi kutiteteza. Sara adadzuka, ndipo onse awiri adayamba kupemphera kuti Ambuye awateteze. Tobiyasi adati, tikutamandani inu Mulungu wa makolo athu. Dzina lanu litamandike pa mibado yonse. Zakumwamba zikuyamikeni, zonse zimene mudazilenga zikuyamikeni mpaka muyaya. Ndinu mudalenga Adamu, ndinunso mudalenga Eva mkazi wake kuti adzimuthandiza ndi kumuchirikiza. Ndipo mwa awiriwo mudafumira mtundu wonse wa anthu. Ndinu mudanena kuti, sibwino kuti munthu akhale yekha. Tiyeni timpangire mthandizi wake ofanafana naye. Tsopano ndikumtenga mlongo wangayu osati chifukwa cholakalaka chisangalalo chabe, koma kuti ndichite ukwati weniweni. Choncho mutichitire chifundo ine ndi iyeyu, kuti awirife tidzakalambire pamodzi. Tsono awiriwo adati, Ameni, ameni. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mariko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko 12, 28, 34. Pa nthawi yomweyo mphunzitsi wina wa malamulo adawamva akutsutsana. Ataona kuti Yesu wawayankha bwino Asaduki aja, adadza pafupi namufunsa kuti, Kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, Lamulo lalikulu ndi ili, Tamverani inu Aisraeli. Chauta Mulungu wathu, Iye yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda Chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili: uzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, Ayi, mwayankha bwino, aphunzitsi. Monga mwaneneramo nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, ndipo palibe winanso koma Iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umadzikondera iwe wemwe. Kuteroko nkoposa kupereka nsembe yopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha bwino, wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo padalibenso wina woti ayesere kumfunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, leronso Mulungu wabwera ndi mawu ena. Leronso Mulungu wabwera ndi zotithandiza kuti timvetse. Mulungu wathu amatilola kuti ife titenge zimene Iye akulankhula, ndipo tikatenga zimene Iye akulankhula tizigwiritse ntchito. Kumvetsera mawu a Mulungu nkokoma. Kumva mawu a Mulungu nkwabwino, chifukwa kumakusinthitsa munthu, umayamba moyo watsopano, umasunthika mu uzimu wako. Nchifukwa chake tiyenera kumamvetsera mawu a Mulungu. Nchifukwa chake tiyenera kumakhala pansi ndi kumatsata zimene Mulungu akutiuza. Ndimanena tsiku lina lake kunena kuti timapereka ulemu kwa ma president pamene akulankhula, chifukwa choti timadziwa kuti ndi akuluakulu. Lero Mulungu wathu akulankhula kuti mwakonzeka kukhala pansi ndi kuwamvetsera mawu ndi kuwalowetsa mu mtima mwanu. Akakhala nthawi lerotu ndikukumbutsa kwambiri za agogo a president athu, former president wathu, makonoti former chabe, koma president wathu woyamba Malawi muno ndiye Kamuzu Banda, amene azimayi akwathu kumangochi amati akafuna kuyamba kulankhula azimayi amayimba nyimbo, azimayi wa Mangochi we wosope wosope tutame pasi we wosope wosope tutame pasi we. Ndiye kuti nthawi imeneyo aliyense akhale pansi. Mawu a Mulungu lero ndi amene tikuwawerengawo, kuti mwakhala pansi ndi kuwamvetsera. Ndipo nthawi imeneyi palibenso, nthawi ya Kamuzu imakhala kuti palibenso amene angayende, palibenso amene angasunthe. Ukangosuntha umakumana nayo jombo imene imakuti apa palibe kusuntha baba, mukhale pompa mumvetsere mawu. Tili naye Mulungu lero amene akutilankhula. Mwina timangoyamba mawu akulankhulidwa kaya pa wailesi, kaya akulankhulidwa kaya ndi patilankhuleni Ambuye, tilibe nazo ntchito. Koma mudziwe kuti mawu a Mulungu amalowa mu mtima mwathu ndipo amabereka zipatso ndipo amakhazika mu mtima mwathu. Lero ndimanena kuti mumukhulupirire Mulungu ndipo muzamva kukoma ndi moyo wanu. Aliyense womkhulupirira Mulungu amamva kukoma ndi moyo wace. Aliyense womdziwa Mulungu, aliyense womlemekeza Mulungu amamva kukoma ndi moyo wace. Uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero ukutiuza zimenezo. Komatu koyambirira timve kwambiri za buku lathu limene tikuwerenga pano la Tobiti. Tobiya ndi Sara akupemphera, akupemphera. Anyamata awa anatengana kuti akhale limodzi, ndipo chimene chachitika ndichonena kuti iwo asanayambe ulendo wawo anamdziwa amene akumanga banja lawo, anamdziwa amene akufuna kukhala pafupi nawo. Tobiya ndi Sara ali mnyumba mwawo ananena kuti tidzuke ndipo tipemphere, tipereke banja lathu kwa Mulungu, tipereke moyo wathu kwa Mulungu ngati banja. Tikulowa mbanja, pamene tikulowa mbanja tiyenera kukhala anthu opereka zonse kwa Mulungu. Afuna kutiphunzitsa pemphero. Buku la Tobiti likutiwuza ife kukhala anthu okonda kupemphera, chifukwa kupemphera ndi kucheza ndi Mulungu, kupemphera ndi kumtsata Mulungu. Pemphero ndi chida. Nyimbo yanga imene ndikuyimba ndi yomweyo kuti pemphero ndi chida chogonjetsera Satana. Tikapemphera Mulungu, Satana samatinyengerera, Satana sangatinyenge, Satana sangatilowerere. Abale anga okondeka, mukaona kuti munthu zinthu zikungovutiravutirabe, mudziwe kuti wansiya Mulungu, sakumuyitana Mulungu, sakumpemphera Mulungu. Anyamata awa akupemphera kwa Mulungu ndipo akunenetsa ndithu momveka bwino, tikupereka ife mu ulendo wathu kwa inu, tikudziwa kuti inuyo ndi amene mudatilenga. Lero tifuna tikhale limodzi mbanja ngati mmene anakhalira Hava ndi Adamu. Anenanso momu mu mawu oyamba mwamva kuti ndithu anenetsa kuti mmene Adamu ndi Hava adakhalira, mudawapanga kuti akhale wokondana, athandizane wina ndi mnzache. Kaya zitotero kaya m'mabanjamo. Paja ine ndinanena kale kuti mmabanja mpaka na matransfala, matransfer, wina kuchoka wina, wina ali pa khonde, wina ali nyumba, wina ali pa balaza, wina ali kuchipinda. Anagawana, bandi inagawana zida mmabanja. Tikamaona ngati mabanja alipo anatha kalekale. Nyumbamo, mabanja aliyense anali kuchipinda chawo, amayi ali kuchipinda chawo, abambo ali kuchipinda chawo, ndi manyonyo aja ndinanena aja. Leronso buku lathu la Tobiti lifuna kutiphunzitsa, lifuna kutiuza kuti ndithu ife tiyenera kumadalira Mulungu. Makamaka inu amene mukulowa mbanja, kuti kulibe ukwati weekend ikubwerayi, kuti kulibe ukwati Loweruka likubwerali, ngati kuli maukwati apatu Sara ndi Tobiya akutipatsa ndithu chitsanzo chabwino chopempera. Anthu akungolowa mabanja athu, anthu akungoyitana anatu, anthu akungotenga anatu ndi kumakhala limodzi, koma osapemphera, osamuyitana Mulungu kuti akhale m'banja mwawo, osamuyitana Mulungu kuti akhale wowatsogolera m'banjamo, chifukwa Mulungu ndiye wotsogolera zonse. Anthu akulowa m'banja ndikumangolima, takwatisa ukwati, tiyeni ku honeymoon, waku honeymoon kwende jakuno, kwende kwende, kulombera kulombera lulululu utawiri, koma sanamuyitane Mulungu. Tobiya ndi Sara akufuna kutiphunzitsa, mayi, bambo, kuti tiyena kumayika Mulungu patsogolo. Mwina m'malo mwa honeymoon, hey, anthu amangothamangira honeymoon, m'malo mwa honeymoon kumakhala kuti ife titamati takwatisa ukwati, m'malo mopita ku honeymoon tikupita kopemphera. Ndikaye mupita ku Kenya, ndikaye mupita ku Kasungu, kaya mupita ku Nyungwi kukapemphera kuti muyambe bwino banja lanu. Ndangati amapanga zimenezi? Anthu tu amangolira, iye ayi, uneji apa pakumbweteka, uneji jwanga li masengo, iye jamani, uneji ikula gasya mwaloje wanachewa kulepera mayesu. Taonani zambiri zikundichitikira ine, sizikuyenda ine, kumangolira. Munamuyitanapo Mulungu? Have we ever invited God into your situations? Timuyitane Mulungu ma situations yathu, timuyitane Mulungu mu zonse zimene ife timavutika nazo, mavuto athu onse. Timuyitane Mulungu akhale pafupi nafe, atsendere pafupi nafe. Abale anga okondeka, Tobiya ndi Sara anamuyitana Mulungu. Ena mmabanja mulibe ana, koma mapeto ake kumangothamangira kwa asing'anga, kuthamangira uko mpaka mabanja kumatha, kuti mbanja mulibe mwana. Anakuuza kuti mbanja mapanda mwana ukwati umathandani? Sacrament la ukwati ndi ana? Ayi. Invite God, mumuyitane Mulungu. Mwina ena akusowa ntchito, ena ana anga sakumvera ine, ana anga ine samandiona ngati kanthu, ana anga taona zimene akuchita. Have you ever prayed for your children? Mwapempherera ana anu? Mumuyese Yesu Khristu lero, mumuyitane Yesu Khristu lero mapemphero anu. Sara ndi Tobiya wapemphera ndipo apeza zimene iwo amafuna. Uthenga wathutu monga nanena kuti Mulungu timuzindikire, akuti uyu katswiri uyu ataona kuti Yesu Khristu akuyankha bwino, ataona kuti Yesu Khristu wayankha bwino, akupita tsopano kanena kuti, aa, kodi inu a Yesu, kuti pamenepa inu mmene mukunena malamulo, lamulo lopambana kuti ndiliti limene ine ndizilitsata? Ndiliti lamulo lopambana? Akukamuwuza kuti, iwe, lamulo lopambana, uzinkonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Kumkonda Mulungu. Kodi mukumkonda Mulungu? Kodi alipo amene sakonda kholo lake? Alipo amene sakonda bambo wake? Alipo amene sakonda mayi wake? Tonsefe timakonda makolo athu, chifukwa timadziwa kuti zonse zathu nzawo, kukula kwathu nkwawo, otilera ndi iwo. Apa tikukamba za otilenga, ndiye Mulungu wathu, Mulengi amene anatilenga. Tilephera bwanji kumkonda? Tilepheranji bwanji kumanthokoza? Chiyambi cha nzeru ndichoopa Mulungu. Inu abale, ine sinzaleka kutamanda, ine sinzaleka. Mulungu lero akutikumbutsa kuti tizikondana. Konda iwe, konda, konda, konda nzako, konda iwe, konda, konda, konda nzako monga iwe. Kaya matero kaya kwa yakeyo, komano akunena kuti tikonde nzathu. Uzikonde nzako monga mmene uzikondera iwe mwini. Zimakhala zovuta. Iwenso ungakhale ndi chilichonse choti nzako so akhale chimodzimodzi, umafuna kuti ukhale pamwamba, chifukwa zimenezo nzako. Akakhala mwana, anzake akubwera kuti tandigayire iwe, amakhala ndi ndasi mwana m'manja mwakemo. Akakhala ndi ndasi amangolinyema, nzake anzungulira, amangonyema, kunyema, kunyema, nkusala chachikuluso chili m'manja mwake momwemo. Kuzikonda. Abale anga okondeka, tikonde nzathu. Tiyimbe nyimbo icho, tifanana fanana naye Yesu. Tikamayenda tifanafana naye Yesu Khristu, amene analibe tsankho, amene anali wokonda aliyense. Whatsoever you do to the least of my brothers, that you do unto me. Chimene mukuona mwa anthu amene akungooneka chisawawawa, ovutikawa, ukathandiza, ukuthandiza Mulungu. Abale anga okondeka, ndi zimene lero akutiphunzitsa. Tisamkonde Mulungu ndi ma attachments, kuti ine ndikakonda ichi nditi Mulungu adzandipatsa chakuti. Iyayi, tinkonde Mulungu ndi mtima wathu wonse. Amen. Tiyamikire.